3. Ist ausgeschieden. 3 Menschen in Kabine 3. Stay in forward. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. 10 to go.